slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this. Salaamaaleykum sama mbokk guinéen yi nekk Dakar. Est-ce que xam ngeen ni seen banque Ecobank Guinée mi ngi ñëw seet si leen? Li ko dalee 28 avril ba le 18 mai, am na équipe buy jugee Conakry ñëw Dakar pour yombaleen leen lépp luy xam ne da ngeen koy tijjee seen compte wala pour seeni besoin bancaire. Pour maintenant, boo leen di ubbi compte boobu, document yi ngeen di soxla: pièce d'identité bu valide, mën na nekk carte nationale d'identité, mën na nekk passeport wala carte consulaire. Da ngeen koy boole certificat de résidence wala contrat de bail ak ñaari photo d'identité. Bu boobaa, ñu ngi leen di jox rendez-vous pour ngeen ñëw le 1er mai, espace Harmattan. Boo leen ñëwee, dinañ mën a waxtaan ak yéen ci lépp li ngeen di soxla pour tijji compte wala besoin bi ngeen di am pour jëlee xaalis Dakar yóbbu ko Guinée, wala ngeen jëlee xaalis Guinée yóbbu ko Dakar, dina la ko yombalee ci ni mu gën a gaawee. Boo leen bëggee am ay firnde yu gën a wóor, ñu ngi leen di jox rendez-vous ambassade Guinée bi nekk Dakar, di ko dalee 28 avril, wala mu ngeen ñu contacter suñu numéro WhatsApp bi nga xam ne mooy numéro bi si topp: 221 787 395 413. I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jama wonɓe men ndaarude fewndo o saa'i ɗo, men hiwrike on, men landike si hiɗon e jam nokku kala ka wonɗon. Ko siɗɗo mon on Alpha Bari hewti ɗo hannde kadi ka émission mon Jama Sport. Jama Sport ko émission keso yewtoowo fii actualité sportive fewndiiɗo ka saare ɗo, walla événement ji sport et culture ko fewndi ka saare ɗo kon fow fewndo ɗo. Inchallah en yewta fii muɗum ka plateau Jama TV ɗo. Donc hannde non hiɗen e deuxième men épisode émission Jama Sport. Émission Jama Sport on hannde kadi hiɗen mari invité jo men mawɗo, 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 mawɗo. En tumbondiray ɗo, waawen ɓeydondirde ko honnun ɓe waawi fewndinde ka activité ji maɓɓe e nder plateau Jama TV on ɗo. Ko siɗɗo men gooto woni ko tolnuɗen ɗo, neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ko mawnuɗo ka saare ɗo, anndaaɗo, wowɗo waɗde événement ji. Haray en salminay mo, lanndoɗen mo si himo e jam. Ɗum ko Cheikh Oumar Dream Company. Cheikh Oumar, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. On jaaraama de, Moodi Alpha. Men hiwrike on, men landike si hiɗon e jam. Awa. Aray, assalamu aleykum. On jaaraama de. Men hiwro ɓe téléspectateur ɓe on ɓe suivude Jama TV. Aray, meɗen hiwro fow, wonaa o maa o. Meɗen hiwro on PDG on kadi, hiwro on onon kadi, Monsieur Alpha. Aray, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko attorten taw haray men salmitike on onon kadi, men salmitike jamaa on fow, men werni kadi musidal ngal fow ka plateau ɗo. Ko anndintingol ɗon tun jamaa on, ko encore une fois, ko Alpha Bari woni ka présentation. Invité men on ko Cheikh Oumar Dream Company. Cheikh Oumar, ko hombo woni Cheikh Oumar Dream Company? Parce que jamaa on ko Cheikh Oumar Dream Company tun anndi. Ya waawen on waɗande un peu plus de votre biographie, s'il le faut, votre parcours un peu. Ok, ko Sayku Oumar, paykun jibinaakun Lagine, e nder Labe Saare, ka wi'etee ton Dombi. Kono ko Conakry men mawni, men janɗi, ko ɗon men ɓuri taakude, ko ɓuri kon. Aray, ko ton men waɗi parcours amen universitaire on, e, pardon, primaire on, e collège, e université on men artiri kadi Labe. Ah, ouais, ouais. Ko gila Labe men iwi men hewti Dakar. E gila men hewti kadi men janngi ɗo, men waɗi ko wiyetee ko master. E hannde haa ka woni ɗo, meɗen ɗo. Bisimilla, bisimilla, monsieur Cheikh Oumar. Donc, un parcours très riche, s'il le faut. Haray o mbaɗi rewa rewaaji heewɗi. O inni ɗo paykun woni ko paykun Labe, paykun Conakry, paykun Dakar. Donc, haray ko ɗum woni, meɗen anndi no timmitis. Ouais. Ah, bisimilla. Ok. Haray hannde ko hewtini en ɗo, ko yewtugol fii programme ji ko honno fewndin ɗon. Ok. Donc, haray Cheikh Oumar Dream Company, buy ko anndiri Cheikh Oumar Dream Company, ko fewndini ka saare ɗo, activité ji mum ko activité ji culturel, invitation ji waɗugol événement ji culturel. Donc, haray hannde meɗen lanndi on, haray ko honɗum hewtini on ka plateau men Jama TV ɗo hannde, ko honɗum fewndi, s'il le faut? Ok, une très belle question. Haray hannde ko hewtini men ɗo. Ouais. Haray ko fii o programme tournoi mo Dream Company e Jama TV en question. Ouais. Woni ko organisi o tournoi ɗo. Ouais. E tournoi on ko fii tournoi guinéen fuu. Wonaa o ma o, wonaa Soso, wonaa Pullo, wonaa Maninka, wonaa Kisi. Ko fii guinéen fuu o tournoi ɗo, inchallah. Ko ɗum si men noddiri mo, c'est un tournoi fraternel, de fraternité et de cohésion sociale. Merci, merci Cheikh Oumar. Donc, si tawi mi faami, haray Dream Company se lance aussi dans l'organisation des événements sportifs ici au Sénégal. Haray maanaa on woniri kadi e hawtindirgol culturel on e sportif on, ndaaron si tawi yaada e muɗum. Donc, ko ɗum waɗi haray ni hiɗon waɗi eɓɓoore e organisugol tournoi de football mo innuɗon tournoi de la fraternité, maanaa tournoi neene gootaaku jokkere enɗan hakkunde Guinéen ɓe wonɓe ka saare ɗo ɓe. Ko non woniri. Bisimilla, awa ɓeyditan en ɗon seeɗa kadi. D'accord, haray ko vraiment ko waɗi hannde Dream Company ko ati kon, ko fuɗɗi kon Dream Company, menen ko men évoluata ko e secteur ji ɗiɗi. Ouais. Ko e secteur de l'immobilier et de l'e-commerce. Ah, effectivement. Donc, ko ɗum woni Dream Company ko ati kon. Mais après, men darti piiji ɗin seeɗa, il faudra revenir dans la culture. Ouais. Il faut jumeler les deux à la fois. Ouais, ouais. Pour essayer de voir ko ɗum waɗi haa men waɗi trois éditions ɗo, en collaboration toujours avec la télé Jama TV, qui n'a pas cessé de nous accompagner depuis dès au début. Ouais. Haray, on remercie le DG de passage, DG Wuri. Haray, men arti jooni, yo men inni, yo men mixu piiji ɗin, parce que la culture, elle est très large. Ouais. Il y a le domaine du sport, domaine de la musique et beaucoup, en fait, ça regroupe beaucoup de domaines, en fait. Non, no yaadi, no yaadi. Voilà, donc on s'est dit maintenant, pour une première fois, de mixer les deux, men waawa hawtindirde ɗin ɗon ɗiɗi, yaa ƴetta ballon on e ko wiyetee musique kon, waawa hawtindirde ɗin ɗon ɗiɗi. Ɗum ɗon fow ko waawata ɓannindirde, rassembla Guinéen fow. Donc, à la base, ko ɗum ati taw arde ka idée ji amen, ko waawata artirde men e fii o tournoi ballon. Merci, merci. Bisimilla, haray si mi faami ko wi'ɗon kon, ko une sorte, maanaa ko mooɓindirgol jamaa on vers un même objectif. Exactement. Donc, haray bisimilla. Donc, haray no hollirɗon ɗoo ni, tournoi on, on jonni information fii makko, o yaaji, jamaa on humpitike. Oui. Donc, haray ko honto fewndi ɗon ni, ko wano à peu près combien équipe ji jelu waawi nootaade fewndo ɗoo? Ko ber ko waawɗon humpitaade kon, ɓay c'est sûr que haray woɓɓe ni no faalaa en contactude, ɓe heɓaali feere mum. Mais ni, ko fewndo ɗoo, ko tanƴini ɗon ko wano, ko homɓe nooti on taw fewndo ɗoo, ber honɗum? D'accord. Jooni ɗoo haray équipe ji buy woodi déjà nootiiɓe. Woodi ko men waɗi réunion tout dernièrement. Ouais. E Allah waɗi président équipe ji buy e entraîneur ɓe e joueur ɓe tigi waawi nootagol e on réunion ɗon. Ouais. Donc, on réunion ɗon permetti men orientugol men piiji buy. Pour l'instant, men waawa wi'ude ko heddii kon wonaa ko ɗuuɗi. Wonaa ko ɗuuɗi. E parce que arɓe ɓen ka réunion, jonnuɓe ɓen voix présentoto, et déjà qui sont prêts à donner, ɓen non ɓuri ɗuuɗude jooni. Haray men nodditi hedditiiɓe ɓen fow kadi yo présento ko ɓuri e yaawude, fii yo ɓe waaw bokkude e fii o programme ko woni fii Guinéen fow. Bisimilla, bisimilla. Wano hollirɗon ɗoo ni, maanaam haray fewndo ɗoo, ko wano hollirɗon ni ko 25 équipe woni, ko 24 équipe woni ko lanndaa. Haray ni, feccere ɓurnde ɗuuɗude nden nootike. Wano hollirɗon ɗoo ni, feccere ɓurnde ɗuuɗude nden nootike. Haray ko seeɗa, équipe ji seeɗaaji woni ko heddi pour yo 24 on timmu. Donc haray ko, c'est une occasion pour anndingol jamaa o fof, awa communauté on, tournoi de la fraternité on haray o fokkiti, o buuji. Donc, équipe ji buy nootike, ko ɓurɗi hedde, ko heddiiɗi nootaaki ɗin ɓuri fanɗude ni par rapport e ko ɓe lanndii kon. Donc haray baafe ɗe no udditi ni, ko teddungal communauté on fof, ko teddungal jamaa on fof. Haray tournoi de la fraternité on wonaama e fii muɗum. E contact ji ɗin no woodi. Encore une fois, kala faalaaɗo humpitaade, yo tappu Jama TV, o waaway humpitaade fii muɗum, o nodda, o waawa nootaade. Donc haray monsieur Cheikh Oumar, haray ko disposition ji honɗi ƴettuɗon fii yo événement on waawu réussisude, ɓay on hollii ni réunion waɗaama, woodi nootiiɓe, ni haray ko disposition ji honɗi waawɗen ƴettude haa fewndo ka wonɗon ɗo fii yo événement on fokkutu e jam? D'accord, ko ati kon taw, haray équipe ji hedditiiɗi ɗin, men nodditii ɓe, ɓe artirna ko ɓuri e yaawde fii participation ji maɓɓe ɗin, fii yo ɓe participe, ɓe waawa yoɓude caution maɓɓe on. Yaafee ɗon, caution on ko jelu? Caution on ko 125 000. 125 000. Ko ɗum ɗon waɗa. Maintenant, cadre ɓe tato no tawti ɗon par rapport e ça, ko ɗum wonirta peut-être 28 personnes côté licence on, e 100 000 francs woni fii participation normale. Ah, si mi faami, haray ko 100 000 francs woni participation équipe on. Équipe on. 25 000 wona, ko licence on. Wona fii confectionnugol licence ji. Licence ji. Au total, 125 000. 125 000. Bismillah, allez-y. D'accord. Jooni si ko hikkata ɗon, haray ko côté sécurité on. E ɗon kadi, maanaam meɗen waɗde effort amen on, inchallah. Hara sécurité waawa wonde e nder tournoi on. Hara mo bee waaway arde e jam moƴƴere, suiva ballon e jam, hoota e jam moƴƴere. D'accord? Si iwi ɗon kadi, haray meɗen prévoyi ko wiyetee côté artiste ɓe ɓen, wano ka match d'ouverture, meɗen prévoyi ko wiyetee artiste jo Etu Fulani, no gasa haray fof no anndi, wonɗo Gambie. Haray ko kanko woni ka match d'ouverture nden ñande le 25 mai, inchallah. Woni ko invita nden ñande. Woni ko invita. En artoyay ɗon. Haray wano hollirɗon ɗo ni, tournoi on, c'est sûr que haray tournoi si waɗay, règlement waɗete, licence ji confectionnete. Règlement intérieur on, ko honto fewndi, o yalti, o distribuama ber nootiiɓe ɓen, e licence ji ɗin kadi ko honno eɓɓuɗon confectionnirde ɗi, wano honno fof e muɗum jamaa on waawa humpitaade quoi. Licence ji ɗin, fii confectionnugol ɗi, haray meɗen lanndii ɗon photocopie pièce d'identité on tigi on. Pièce d'identité on tigi on, hara ko photocopie original. E honno ko en photocopie en couleur min nayno. Hara ko en couleur, a wonaa noir blanc. Fii yo yimɓe ɓen waawu, hara men waawa menen ka organisation identifiugol on tigi ko ɓuri e yaawude côté licence ji ɗin. Donc, meɗen waɗay kadi information ko woni kon, maanaam, si ka joueur jo, si ka encadreur, men waaway waɗde ɗin information ji fof nder ton. E nder règlement intérieur on, woodi ko yewta moƴƴa fii ka réunion ɗo tout dernièrement mo men waɗi on. Haray piiji buy soulignaama, waawi men wallitaade. E wallitagol men ngol ko honɗum? Ko nanugol kadi ɓe arooɓe tawta tournoi on, faaleeji maɓɓe goo, no ɓe faalira yo dogir. Donc, ɗon kadi yewtaama, faamondiraama, haray règlement intérieur on yalti, woni disponible. Donc, ɗin équipe ji ɗon déjà hendike règlement ji maɓɓe ɗin. Donc, ko heddi peut-être haray ko ɓe araali tawti ɓen taw, heddi ɓen, ɓen non kadi waaway hendagol, inchallah, si ɓe ari ɓe fewti amen. Non, no selli, no selli. On anndi ɗon en ñoƴƴay ɗon seeɗa. Ɗon ko inte ko règlement on, si o yalti, wano hollirɗon ɗo ni, e suggestion ji waɗi nder ton. E suggestion ji ɗi an la vraiment on jaɓi, o waaway pehondirde e arɓe ɓen fof, maanaa hejjete. Donc, si feƴƴi ɗon haray ko ɓay ɗon anndi ɗo ko e jananiri wonɗen. C'est sûr que haray yimɓe leydi ɓen kadi ga no yiɗi tawtude e golleeji men ko watten kon, haray ɓay ɗen golludude e maɓɓe. E ɗon, si tawi règlement on no prévoyi tawnorgol yimɓe leydi ɓen ga, woni ka juugol, woni ka organisation. Ko non woniri, ko leydi Sénégal wonɗen, ko ɗo wonɗen ɗaɓɓude, ko ɗo wonɗen huccitaade, ko ɗo wonɗen wurnude ɓeynguure men nden ɗo e Lagine ka iwɗen ton. Haray en waawataa waɗde ɗo heɓɓitude huunde sans wonde en tawnaali ɓe. Donc, haray équipe B no mari ko wiyetee trois personnes, ɓe waawetee tawneede e nder yimɓe ɓe ɓe présentata ɓen ka liste. Ɓen trois personnes ɓe kadi, équipe B no mari liberté no waawata présentirde ɓen tatooɓe ɗon. Soit ko wonooɓe joueur, walla wonooɓe entraîneur, walla wonooɓe encadreur, ça dépend no ɓe yiɗiri équipe no yiɗiri wo. Ko woni tun ka nder licence, min précise ka nder licence, chaque personne photo makko on, innde makko nden, yettoore makko nden, e ko woni kon e nder on équipe ɗon, soit ko joueur, ko encadreur, min préciser ɗum no nder ton, ara waawa identifier on tigi fii ta problème ji goo yantu ɓaawo. Effectivement, effectivement. Yeah. Maanaam, ara disposition ji fof no ƴetta. Tout à fait. Fii yo hejje nder ton, sans problème. Bien, jooni en aray ka commission d'organisation. Ok. Ɓay ɗon anndi huunde fof, si nde marsa, il faut nde organise o. Donc, Dream Company, ko maanaam ko équipe Dream Company on tun woni organisude, walla ɓe wattitoray ton jamaa woɓɓe goo ɓe anndanɗaa hoore maa no anndi domaine on seeɗa? Commission d'organisation on, ko on no eɓɓuɗon mo concoctirde, s'il le faut, maanaam ko on no eɓɓuɗon mo mooɓindirde, présente jamaa on? Ok, équipe d'organisation, déjà, woni mix, parce que ɓe men fuɗɗodunoo ɓen golludugol ka organisation ji amen événement, e buy e maɓɓe no humpiti ko wiyetee tournoi football. D'accord? Donc, haray c'est la même équipe on reconduit. E kadi on a eu à intégrer d'autres personnes wonɓe taweede tournoi ji wonɓe ɗo, e fii émancipation tournoi on. D'accord? E hoore ɗum kadi, haray menen meɗen woni bras ouverts, e hedditiiɓe ɓen fof ko waawata arugol tawta Dream Company Jama TV, fii organisation on, haray meɗen tawni ɓe. Ɗum non kadi, on a les bras ouverts à ce niveau. Parce que de toute façon, ko fii Guinéen fof wona waɗaneede. Donc, on rejette personne. Haray commission d'organisation no woodi déjà waɗaaɓe responsable e nder mum, kono wonɗo volontaire fii participugol o, argol voilà tawtude équipe d'organisation, on a les bras ouverts et haray on est disponible à ce niveau. C'est sûr, c'est Musidɓe an, daakiiɓe Dakar, hari hiɗon humpiti Ecobank Guinée hino takko mo Dakar? Awa, min anndini on bila ñande 28 avril han 18 mai 2025, haray meɗen Dakar fii wallitagol on no udditira compte ji mon ɗin e hoore newere. Fii udditugol ɗi compte ji mon, haray meɗen tori on ɗi kaydiiji ɗo: copie pièce d'identité mon on, carte d'identité, maa ɗum copie passeport mon on, maa ɗum carte consulaire mon on, ɓeyditon ɗo photo ji ɗiɗi d'identité. On naftitoray o compte ɗo, wano ittugol mbuuɗi ɗo, naɓira Lagine, maa itta mbuuɗi Lagine, addira ɗo. Haray meɗen ka ambassade Lagine Dakar ɗo. Hiɗo waawi men henndaade kadi ko WhatsApp amen, ko numéro 221 787 395 413 à partir du 28 avril. All the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free. Ko non tigi woni, si mi faami haray tournoi on ko innde nden holli wondema haray ɗo weeɗani juuɗe jamaa o fof, ko tournoi de la fraternité. Tout à fait. Kala mo tawanɗaa hoore ma, no waɗa, no mari expérience e muɗum, no yiɗi taweede, haray Dream Company no weeɗi juuɗe, o tigi no waawi arde tawee ka organisation, parce que ko tournoi de la fraternité. Tout à fait. En partenariat encore avec Jama TV. Oui. Donc, ɗum ɗon ko e jamaa waawa humpitaade ɗum, annda ko événement mawɗo woni, ko saati ɗo. Donc, haray en aray ka trophée. Jamaa on kadi waawan ɗum faltande jamaa on trophée ji ɗin ko honno woniri. Ɓay organisation on, c'est sûr que haray nde waynondirte, wooday ko jamaa on sendana seeɗa. Haray trophée ji ɗin ko honno woniri? Ok, trophée ji ɗin, haray tournoi on o fow ko tournoi mo 2 millions. Woni ko sendante, no sendirte non ko honno? Haray vainqueur jon on non ko 1 million hendoto. Deuxième place on, on non ko 500 000. Troisième place on, on non ko 250 000. Maintenant, quatrième place, on non ko 75 000. Maintenant, fair play, équipe fair play on, on non hendo 75 000 kañum kadi. E 100 000 francs no waɗa ko waawata sendaneede meilleur joueur, hakkunde meilleur joueur, meilleur buteur, meilleur gardien e meilleur entraîneur, exactement. Ɓen ɗon nayo waawete sendaneede on 100 000 ɗon. Ko ɗum wonata 2 millions o e nder coupe on. 2 millions, trophée on fof, ko 2 millions. Tourne autour de 2 millions. Exactement. Donc, e nder on 2 millions ɗon, champion on ƴetta 1 million wona ka enveloppe. Oui. 1 million heddiiɗo on wona ko meilleur on fof sendante. Exactement. Ça, c'est bien. Donc, jamaa on fof, on humpitike fof nanti, yo jentito haa moƴƴa. Ɓe waawaali faamude o kadi no waawi lannditaade, noddita. Donc, publicité on feƴƴay. Numéroji ɗin no feƴƴineede, jamaa o waawa humpitaade mo kala, e yiɗɗo tawtude o tawta. Donc, haray si feƴƴi ɗon kadi, haray e lanndoto Dream Company ɗo ko fii honɗun, comment dirais-je, tournoi de la fraternité on, ɓay ko ɗun holluɗon. Est-ce que jamaa Guinée on fow woodi heewɓe wonɓe on noddutude, hara wonaa communauté meɗen, maanaam enen ngal ɗenngal ngal wonɗe wowlude ka plateau ɗo tun woodi nodduɗo, maanaa dillinɓe on ko tawata hara ko jeyaaɓe e nder ka meɗen wonɓe daakiiɓe ɗo? Oui, woodi nodduɓe. Déjà, woodi équipe ɓe Sosoɓe présentiiɓe. Et la même chose kadi ɓe Haute Guinée Maninka, woodi présentiiɓe e nder tournoi on. Donc, ko ɗum waɗi si mi précise tout au début, ko tournoi waawo rassemblugo région ji ɗin nayi non. D'accord? Ko itti Moyenne Guinée haa arti ka forêt. Itti Basse Guinée haa Haute Guinée, Moyenne Guinée, Guinée forestière, fop. Donc, haray ko ɗum woni fii tournoi on. Donc, woodi nootiiɓe déjà. Haray meɗen heɓude kadi retour ji kelɗuɗi par rapport à ça. Par rapport e communauté on fof yo waaw taweede. Oui. Bien, c'est no labira non, yo Allah waɗu kadi tawa communauté on fof waaway arde autour du projet fii yo sottu. Amin. Donc, haray si feƴƴi ɗon, ɓay ɗon anndi ni, no woodi piiji buy kala ko memmina fewndo, ɓay ko ɗum fewndi, ɓe lannditoto, est-ce que juuɗe alaa ɓaawo muɗum, walla est-ce que mouvement de soutien ji alaa ɓaawo muɗum? Donc, o tournoi de la fraternité saatiiɗo ɗo, mouvement politique alaa ɓaawo mooɗon, walla mouvement de soutien ji goɗɗi goo ko fewnditi e ka meɗen ton, hewtaali ɗo, tawata ko e juuɗe mon rewi, fii yo communauté on hewtine? Ok, c'est une très très belle question que je m'attendais vraiment parce que o yii hannde saare men nde no fewndori non. Donc c'est normal de poser cette question avec tout ce qui se passe chez nous. Haray o tournoi ɗo, c'est un tournoi financé par Dream Company et Jama TV. C'est un tournoi qui est à but non politique, mais plutôt organisé par des personnes guinéennes qui ont vraiment l'amour et la cohésion sociale pour tous les Guinéens diaspora vivant au Sénégal. D'accord? Donc, haray e ɗon kadi ko hewti ɗon, maanaam, meɗen nodditi kadi ambassadeur on, ambassadeur en question, équipe on fof. Meɗen nodditi président conseil on de venir soutenir ce projet. Parce que c'est un projet de tous les Guinéens. E maanaam hoore ɗum kadi, e nder o projet ɗo, mi ɓeydita seeɗa, haray ko projet mo waaweten mixude e enen e ɓee Sénégalais ɓe wonɓe ɗo. Parce que so on ndaari e nder équipe on, chaque équipe meɗen jonni trois personnes wonɓe de nationalité sénégalais pour prouver, en fait, notre solitude, c'est-à-dire hollugol jamaa on que fierté men no wonugol ɗo e anndingol kadi Sénégalais ɓen, hannde ko ɗo woni e huccitaade, ko ɗo woni e heɓde ko heɓeten kon fof. Alors, il faudra aussi, c'est une manière de les récompenser et leur dire merci pour ce qu'ils font pour les Guinéens au Sénégal. Effectivement. Ɗo en jamaa on fof nani, donc, haray ɓe holli wondema tournoi on ko tournoi mo ɓe financi entièrement, kamɓe Dream Company en partenariat avec Jama TV. Donc, politique walla mouvement, hay huunde alaa ka ɓaawo organisation. Jama on haray ko yo anndir non. Hay fewndo buy lannditoto kala ko fewnditi ɓe nayi, mo kala haray no woni un peu réticent par rapport e ko wonɗe waɗde kon. Donc, haray on maandini ɗo naane fii hooreeɓe men ɓen ɗo. Donc, fahin ko ɗon arteten. Hiɗon, on waawi ɓe humputude taw ni kon to fewndiɗen ila ka ambassade haa e haut conseil on haa e ardiiɓe région ji ɓen. Donc, est-ce que on waawi ɓe humputude walla ko honto fewndiɗon par rapport e anndingol ɓe e ko honto golle ɗen fewndi, maanaam information on feƴƴi heede e maɓɓe? D'accord, ɓe humpitike ɓe fop. Naam. Ɓe humpitike tout dernièrement, ari miɗo e réunion jeunesse on avec le président du conseil Wuli Thialéré et quelques membres du conseil et quelques membres aussi du bureau de jeunes dont je fais partie actuellement. Donc, haray woodi ñande ko min yewtuno, min hollitori ɓe ɗon kadi programme on, fii kala ari ɓe humpitike ari. D'accord. E ka côté ambassade, meɗen immini président men jeunesse on, ɗum ko monsieur Tog Isiaga, Pape Isiaga. On non kadi humpitike programme on, on non kadi woodi ko ƴawni information on côté ka ambassade. Donc, aray ɗoo, men reway kadi, fii no faamingol on, men reway ka rewetee kon fow, teddungal duwangal jonniteede ngal fow, men jonnitee ngal. Et de passage, meɗen hiwroo kadi président Malal. E si Alla jaɓii, kamɓe kadi ɓe hendike information, aray meɗen hiwroo ɓe de passage, inchallah, kamɓe kadi. Ouais, c'est bien. Donc, ɗon ko non woniri. Donc, c'est sûr que aray jamaa on fow nani, communauté on fow yo humpito. Si feƴƴii ɗon, aray ɗon anndi ɗen mari bitti bitti ka saare ɗoo. Oui. Ho responsable ɓe no woodi nodditeteeɓe heede ɗee cenɗe ɗoo. Woni communauté on fop non. Ka yiltorɗaa o, haray no woodi ɓe ananaa hoore maa no duwaa nodditeede fii muuɗum. Donc, waataa ɓe lintude ɓe fow. Tout à fait. Donc, walla wooday wi'uɓe on kadi yehee ka kaari, yehee ka kaari en. Donc, haray ko honɗum waawoton ɓeyditande jamaa on, e ber maanaam, woɓɓe yahoyteeɓe ka mum walla no fuɗɗoroyta tawa woɓɓe yahaaka ka muuɗum? Ko honɗum waawoton humputude jamaa on fow ber responsable ɓe tawata no innori ɗoo communauté, maanaam haray ɓe mari association ji, ɓe mari mouvement ji, ko honno waawaton ɓe humpitirde ɓen fow? Aray ɗoo men préparé lettre ji, ko waawata hewtingol ɓe no ton, commission communication et information, si Alla jaɓii, wooday ko hewtini ɓe ɗin lettre ji. E ɗin lettre ji ɗon ɗi préparama, inchallah. Ɓen fof ɓe waawataa le lintugol ɓe fow ɗoo. Mais si Alla jaɓii, wonɓe président, vice-président ou commission d'organisation, association ji wonɗi ɗoo ɗin fow, inchallah, ɓe fof ɓe hewtinte lettre d'invitation ji maɓɓe ɗin. Si Alla jaɓii, parce que ɗum ɗoo, franchement, pour vous dire, mi artay toujours ɗon, o tournoi ɗoo, c'est pour la Guinée. Ouais. Et c'est un tournoi que j'ai envie que, yo hannde, hannde o tournoi ɗoo si lanni, ara franchement, yahay au-delà des attentes. Ouais. C'est, no inni hoore mum, ko tournoi de la fraternité. Oui. Ah, c'est bien. Donc, hara jamaa on fow waawi humpitaade à travers Jamaa TV ɗoo kadi, information on yo feƴƴine ɗoo. Jamaa on fow, communauté on fow nana wonɓe ɗoo e ɓe alaa ɗoo, ko tournoi de la fraternité wi'a. Kala wo mo anndanɗaa hoore maa ko intéressé ɗoo, haray o teddiniraama. Donc, ko tawata ko huunde nde anndanɗaa hoore maa no yiɗi, Dream Company no yiɗi rassemblude jamaa on fof. Enen communauté on fof, fokkiten sur de nouvelles bases. Ɓay fewndo monde on no fewndi e ka anndanɗaa hoore maa wonaa ko weeɓi. Donc, à travers ces réseaux sociaux, goɗɗo information ji feƴƴinte tout wadda jamaa on. Donc, à travers tournoi de la fraternité, jeunesse on no waawi yiitudude ɗon, ƴettita nouvelle disposition ji, surtout par rapport e communauté on kadi no woniri ɗoo ni. Donc, haray neeɓataa waynondiren, mais ɓay non ɗoo ko plateau Jamaa TV on ɗoo, jamaa on fow ndaara e woni ɗoo haa ka diaspora e partout, haa ka men Lagine. E tournoi on kadi ko tournoi de la fraternité. Donc, e waaway yewtude kadi e ɗenngal ngal anndanɗaa hoore maa, e taway jamaa Lagine on fow kadi e waawa yiide hoore mum nder ton, hara wonaa ɗenngal gootal yewtuɗen. Donc, haray on accay hakke, wowlen luka faransi kan seeɗa, pour communauté heddiiɓe ɓen, pour yo waaw en ñoggande yewtere nden. E communauté guinéen on fow, wonɓe ɗoo e ɓe alaa ɗoo, ɓe waawa en anndude ko honɗum fewndi, maanaa en résumé. Donc, en résumé, monsieur Cheikh, ici sur le plateau de Jamaa TV, vous avez eu l'honneur et le privilège d'avoir un projet d'organiser un tournoi de la fraternité, nommé Tournoi de la fraternité, pour rassembler toute la communauté guinéenne ici au Sénégal. Donc, à travers ce tournoi, c'est sûr que vous avez l'intention de mobiliser toute la jeunesse guinéenne ou bien toute la communauté s'il le faut. Vous allez nous excuser, faire un petit résumé par rapport à tout ce que nous avons dit ici, pour faire un peu comprendre à la communauté ou bien à toute la communauté guinéenne résidant ici et ailleurs du projet Tournoi de la Fraternité. D'accord. Bonsoir. Bonsoir à tous les téléspectateurs de Jamaa TV. Ouais. Bonsoir au PDG encore, je répète bien. Merci pour l'invitation à Monsieur Alpha. Ouais. Alors, je me présente, c'est Diallo Cheikh Oumar. Je suis guinéen, de la région de Labé, né à Labé, grandi à Conakry. Et j'ai fait mon parcours de primaire, de collège et de lycée à Conakry. Et à Labé, je suis revenu faire ma cursus universitaire. Donc, je suis revenu à Dakar pour faire mon master. Et aujourd'hui, Dieu merci, Je suis là, je vis ici avec ma famille et je travaille ici et je contribue aujourd'hui à l'émancipation des Guinéens au Sénégal. Aujourd'hui, ce que nous amène ici, c'est par rapport à ce tournoi que nous comptons organiser le 25 mai, un tournoi qu'on a nommé un tournoi de fraternité qui permet de rassembler tous les Guinéens, diaspora résidents vivant au Sénégal. Et c'est un tournoi qui pourra rassembler non seulement les Guinéens, non seulement rassembler aussi les Sénégalais, qui pourra nous permettre aujourd'hui de conjuguer le vivre ensemble. Donc, si je me limite là, je vais donner la parole d'abord à monsieur Oui, c'est ça, c'est ça. Comme vous le dites bien, c'est-à-dire c'est un tournoi de fraternité et d'intégration s'il le faut. Oui. Donc, à toute la communauté, c'est à votre honneur. Le tournoi est dédié à la fraternité et à l'intégration africaine, s'il le faut. Donc, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, c'était un honneur de recevoir monsieur Cheikh Oumar ici au plateau de Jama TV. Donc, Jama, on accay hakke, monsieur Cheikh Oumar, ko honno waawoton waɗde dernier mot mooɗon, ko honno waawoton yewtude jama on par rapport e o événement saatiiɗo ɗo, e ko homɓe kadi waawoton noddutude fii o organisation ɗo yo rewu laawol? Merci, aray, meɗen nodditi jama on fow. Ɓe nodditi Guinéen wonɓe ɗo, Sénégalais, ɓe fof meɗen nodditi ɓe o tournoi. Aray ko mi ɓeydata ɗon, o tournoi ɗo ko fii yo waaw hannde kadi ɓurtugol suusindirgol en, ɓannindirgol en, ko waawete nawrude kadi heeso, inchallah, enen wonɓe e nder leydi Sénégal. Donc, aray meɗen nodditi jama on fow, nodditi ambassade on, nodditi haut cadre ɓe wonɓe ɗo ɓe, wonɓe président ka conseil, wonɓe président association ji, e nodditi kadi les femmes braves du Sénégal, d'accord? Nous faisons appel, men nodditi ɓen ton fow, parce que o tournoi ɗo, ça nous tient beaucoup à cœur. Et participons, participons et réussite au tournoi. Et c'est très important pour nous. Si Allah jaɓi, aray meɗen nodditi jama on fow, weltani fow, wona o ma o. Aray kala mo innde mum limtaaka ɗo, aray yo yaafo ɗenngal mo bee faljey, no yejjita. Kala ñaamo lanɗan, faljey, yejjita. Donc, aray meɗen nodditi, wona o ma o. Mo men wowlaali innde mum ɗo o, yo anndu, men faayu walla men yejjitu, yo ar o tawta, himo noddita. Sabuna o ballon wona ɗo waɗeede ɗo, ko fii men en fow. Wona fii an, wona fii Monsieur Alpha, wona fii Wuri Jama TV, ko fii Guinéen wonɓe e nder Sénégal fow. Aray, salamu aleykum. On jaaraama, merci infiniment. Merci, merci, monsieur Cheikh Oumar. Jama wonɓe men ndaarde fewndo o saa'i ɗo, nokku kala ka wonɗon, men hiwrike on, men salmini on, men lanndike siɗon e jam. Haray e waynondirta ɗo, ronken jarnude wonɓe walluɓe en haa yuɓɓindirani en ɗi fiilji ɗo haa waawɗen yewtude e jama on nana. Donc, haray ko jarnugol régie on, hiwro wonan ɓen ka caméra, ɓen jarna ɓe moƴƴa. Weltano commission technique on fof, wona o ma o. Haray on jarnaama, communauté on fof jarnaama, Jama TV salmini on, weltanike on. Men wihi on kadi haray à travers Jama TV ɗo, o tournoi de la fraternité o ɗo no saati. Donc kala ko waawuɗon humpeede e muɗum, hiɗo waawi lannditaade numéro no ɗo, on nodday numéro ji yiyoto no feƴƴa ɗo ɗin, on nodday ɗon, waawon humpitaade fii muɗum. Donc jama on fof hiwraama, weltanaama, nokku kala ka wonɗon, saa'i kala ka wonɗon, haray kala ko tawata men falji ga e yewtere, haray ko immorde amen menen, kala ko feewi ga wo, ko immorde e Joomiraawo meɗen on. Men salmini on, men weltanike on en saa'iiji arooji, araaji, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. I'll always show up and make a statement. Bonjour, chers compatriotes guinéens résidant à Dakar, saviez-vous que votre banque panafricaine Ecobank vient à vous du 28 avril au 18 mai ? Une équipe dédiée sera présente à Dakar pour vous faciliter l'ouverture de votre compte et pour tous vos besoins bancaires. Pour l'ouverture de votre compte, voici les documents dont vous avez besoin. Une copie de votre pièce d'identité valide, carte nationale d'identité, passeport ou carte consulaire. Ajoutez à cela un certificat de résidence ou un contrat de bail et deux photos d'identité. Ouvrez votre compte en toute simplicité et profitez dès maintenant des avantages de nos produits digitaux. Ce 1er mai, nous vous invitons à venir massivement à l'espace Harmattan pour largement échanger sur vos préoccupations et répondre à toutes vos questions. Pour plus d'informations, rendez-vous à l'ambassade de Guinée à Dakar à partir du 28 avril ou contactez-nous via WhatsApp au numéro 221 787 395 413. Jërëjëf. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll Un meilleur choix pour une Afrique meilleure.